Амма тыхайстватын потребительский кооперативе быйыл көрдүрүтө чүгей. Ол курду кооператив үт тутырытынан итенне сырың урутун буланын сөз бирхан толурду. Чапчалганна пищи комплекс үрүнас арас көрүңүн итенне аммы рас уутун барыня сироп эгелгетин оңорон тахарар. Маны теңе сыр сыгын үлелеппите номно үхүс сыла. Быйыл сыхха эдер специалисттер келеннер үле күжүстәхтик бардам. Күнгөр аханы балачы на тон 100 кило курдугон рачут. Бикинга на үпүт жинаттан эн каран хайбыт тутулуктак. Ол курдук кооператив сырга сыллаа булана 2 тонна бит боллагана бүгүнгү күн туругунан булан сүз бирихана толбут. Опсайнын кооператив оңорон тахарар продукциятын буланын кемигер толорон ихер. Онтын нехлене лохтоох доробай продукцияны сөбүлән хаматты катылахар. Бу манна олохтоох айти үтүмен олох крутун атлахабыт оңорор продукциялары киеттен сиге хөптөх эпиттирден он хайбын бем санабар. Он крутун маны болар нахачу он Быйылгы сылгы кооператив үгүс уларыйыны көрүстө. Ол курдук кооператив председателинен Айсен Анатольевич Черноградский талылан үлели сылжар. Эдер эрчимнях салаячы терелтага 2 тыынахан сайды солугар кирер тогостох кемин мүччү туппакка бу курдук күйү түмен үлеттагына үлө түмүктэх онна кескиллях болуга. Тамара Бочугурова, Михаил Умшанов, Саха телевидениете, Амма.